Okagihurikiza, oramanya ngu kabiriti niyo ei buri omwe weena arakoresa ahu oraatoore hoona ku neetooroora ensi yoona baranywa kabiriti. Iwe otaranywa kabiriti omanye ngu toramanya obunuzi bwayo nainga oburungi bwayo. Iwe huuta ahasigara oyehunamire endwara zituntumike. Muka waahikayo omukazi arateera mu ngaro naiwe omushaija omukazi atariga kukweta dear nainga sweetheart, darling, green apple, chocolate. Buzima nk'obwo oshange wabweta omurigirwa waawe. Ahabw'enshonga y'eky'okunywa kya kabiriti nikyo kyatukwatamu. So teramu tooki aha DNA ekwatsire ahansi n'ahaiguru. Buri mushaija weena ou orabugana ahu aratoora hoona DNA ogu mukazi wangye reka aze kumukye nze mutware na n'abo baana manye ngu n'abangye. Enshonga ngu eraretaga ngu abashaija baaza kukora DNA ngu bagyire kukyetegyereza ngu baashanga ngu omukazi tarakugabira omwana taragira ngu niiwe ishe w'omwana yaaba otaine muha siringi otaine n'enooti so mbwenu enooti Etumire ngu bamwe baguma barabagabira abaana so ku baheza kukimanya bamanya kukizoora bakijumbura gye agira ati itwe twaba ba champion reka twirukange tuze kumanya namazima ninga inga so yari mbwine omushaija yaruga DNA yarikugyenda weena aratonganisa omuhanda araguma arareeba omwana nkotaramumanya kandi omwana atwire ari oweye ngu akuba araguma araguma aramureeba nka aramureeba nka bati so ngu Ngu yashanga results zarugaho amakuru gatanuzire. Mbwenu abashaija baingi berarikiriire barikwebuuza nkore ki? Abaana kubaasa kushanga ogwo mwana ku ndareeba iwe ku oryazaara omwana w'omushaija we omukazi akaba araguma agira ngu toreeba manya ngu omwana wangye ngu ngu amatu gu nankagishe ninkagishe ngu toreeba za bahungu ninkezishe okahurira ngu reeba mazima ngu garanga uriya mwana wamureeba Obunene ramunuya enshaya zoona nikyo eziija. Hati iwe mushaija we, omanye ngu hati ogwo mukazi ahabw'enki ayenda kukunuzanuza? Why? Wakireeba? Ahabw'enki ayenda ngu agume arakukangakanga? So mbwenu irukanga omutwareyo aha DNA okikore nk'oku ogu murembe guragamba. Then amakuru agararugeyo mutagangambira. Ija bitanuzire otabingambira. Then kwonka abakazi naimwe waazaga kugira ngu omushaija ogwo reka ngire ngu niwe ishe w'omwana. Maze omanye ogu mushaija obwo aine esente nobwo ataine esente ogu mwana noweye eshagama neye blood niyo eeh okugira ngu obundi kikabayamba kwonka ahansi nahaiguru omu Uganda omu mpaha ahu oratoora hoona DNA yabaire DNA abishemwe nyowe binshobeire tinkabikyengye tinkabyetegyereize so nandagira ngu DNA etatutwara mukuhebwa nyowe ku hariho abaana abindaheera hariho abaana abindatama ezangye siringi Abaana batari bangye nyowe nashanga omwana aburigo kireberera ndagira ngu mumpereze muhere murete omwana mutekemu esente so DNA mwena timuragifukaho so long as omwana niwe oramureberera wayamba ogwo mwana nyensakare toramanya omwana orakuyambe noha otaza kugira ngu nenda kumanya omwana hati oba nowawe oba tiwawe ikiriza kasha oriwe oriho maba baragira ngu omwana omwana oworareeba haihi niwe omwana wawe kandi nomwana omushaija oworareeba haihi niwe ishe weye. So mbwenu nandagira ngu kitarakyatuyombesa munonga, gume okyetegyereze ku baranyeta Sheikh Shekamu, Sheikh MG the champion, teramu tooki aha Sky TV, amani garya g'ekyokunywa kya kabireti nikyo kirankwatamu, wagiruta okagigotomera ahasigaye orateera karigobe okiringe. Akashonshorekye, Teeramu tooki aha Sky TV.